Kembali disergap pemirsa, warga Sumbawa, Nusa Tenggara Barat digemparkan dengan penemuan mayat perempuan korban mutilasi di dalam mesin pendingin. Kondisi potongan tubuh korban sangat mengenaskan, sudah membusuk dan mengeluarkan bau menyengat. Warga Kelurahan Brangbiji, Sumbawa Besar, Nusa Tenggara Barat digegerkan dengan penemuan mayat perempuan berada di dalam mesin pendingin. Korban ditemukan secara terpisah dalam beberapa bagian yang disimpan di dalam kulkas dan coolbox. Potongan tubuh korban diketahui atas nama Siti Aminah, 44 tahun, seorang pedagang di lingkungan Kebayan yang berprofesi sebagai pedagang. Korban pertama kali ditemukan saat suaminya pulang dan mencium bau menyengat dari dalam rumah. Saat ditelusuri, ternyata bau berasal dari beberapa tempat. Sang suami terkejut menemukan istrinya terpisah dalam beberapa bagian yang disimpan di 2 tempat. Polisi yang tiba di lokasi langsung melakukan olah TKP dan mengevakuasi jasad korban. Dari fakta yang kita temukan di lapangan dengan tubuh korban yang terpisah-pisah, ini adalah mutilasi. Belum ada titik terang ya untuk ininya. Masih kami melakukan penyelidikan, pendalaman dari pemeriksaan saksi-saksi dan pencarian alat bukti yang lain. Polisi masih melakukan penyelidikan dengan memeriksa beberapa saksi untuk mengungkap kasus ini. Sementara jasad korban dibawa ke RSUD untuk diotopsi. Dari Sumbawa Besar, Nusa Tenggara Barat, Asep Zuherlan, iNews melaporkan.